Укуру колхпотон арьялдыр нар аттыбытыгар бар курдук. Сайын болан ардах болан түхер, кыхынын кар болан үрленнетер. Күннеті крантын сүйлер, чай болан часкыга жалкыяр, кыхынын туман болан тулабытын бүрюер. Андой дулахан аңарын ыларын тахынан кене тоқ бар тыгынар тыгынаққа үнәйге кытта бар. Бүгілер бітай ылға бәйтай бұт ұғытын иәлілері, ол дейін ұғын үйеленелілері әт қан өттінен дұробай болалары. Оттың білген күхінің мұғыс ұғытын, өріс көл ұғытын ұрастан ехебет. Кенелер бұлыр-бұлыр ғаттан ұлақан өрістер, үрлақтар хүнгілерін батыға түйіл бәлін ұлықсық бұттары білілер, білінге жон ол түйіл бәлері кенгәтен ұлықсуен олар олылар. Өріс бүлге қандық бағарар ұғығар тоту қанна ұрас ұғыну иғар тұғығар күннете үлі ұйтылылар. Иғар ұғы қайшысты бұтын мәлті өхіне беге олық бұт сайдығдеттен ұна тұлылы регеға жалағай сығынтан ұлыған тұтылықта. Бөхілектері қораттары қайтшыр иғар ұғы химическай, бактериологическай, оны биологическай састабынан санитарны ірдебілдерге әтпетер болықта. Ол иғын әлбәқ нәйленелеқ дәребінелерге, қораттарға қаянды ұныр астыр станциялары, күрі дәребінелерге белген туғаналар жоғыз ұныр астыр тәрелдері туғаннаққа түсеп болар. Бүгінгі күнге ұны ұрастыр атын нема соқ 2019 сүрбет өт сылғы өрес өлікі нәйленетін иғер ұтын топсырар сығылақ ұрас ұ бірграммылылын үлелі тұрар. Сақа әрі нәйленетін әтті он бұрығына анығы ұны ұрастыр ұтымынан қатшығыр сұрық тұрар. Бұ нәйлектері иғер ұнынан қатшығы саңа технологиялары тұғынан тұту оны өремен үлеті қайда бұғылақтық бұ күндерге. Кәлінгі ғылларға бара тұрары күнді көрешілерді бейгі бұғып ерге үләбетін сағылығы бұд, олық өйігер беріңіп тұрыны күнді әсерген сәңгәрін көріңден үңіра бұд, істебекке төйдәбекке құрдық бүгін бейгі ұ тұғынан кәпсетек бұд оқырдық, ұрас ұнын қайтшы еден темеға бүгінгі бейгі күнді көрешілерді Көхтен болын күттігіні ұлыңден ғырабыд. Бұға пергөрелі бейт, жүрденеке тұтағыз 9 сәтті, 19, 9, 14, 2, 7, 19, 25, 12-ден бейге басап бұд нөмірі. Сәрген көрін, бейлі өтін сағылды бұд, өтеуге әні. Құрас ұнан қатшы еден темеға, бүгінгі бейлі өтігер бейге күттігіні ұла кәлелер бейге ұлдыттар бұд, кенілері бір-бір аттан тұран білгендері бін. Сарғылана Кирилловна Степанова, Сақыр сөлікетен олық жақ коммуналіні қағасты бөтін онына энергетика министерісті бөтін энергия өрттінен көжістіақ болуға коммуналіні қол бұғығын онына жағайыр үліға департаментін салайыштың сол бұй ачыта. Кені болар, өте болды. Георгий Александрович Игнатьев, Роспотребнадзор Сақайырына ғасалатын санитарыны кәтепілге лицензиялі әхінге онын регистрацияға отделін салайыштың сол бұй ачыта. Өтеген. Водоканал акционерный общества генеральный директор Анатолий Андреевич Кырджығасов. Өтекен. Өте болды. Вот это на харбубытын күрдік у аттыбытығар бар, жыл хай бар кемегер аттыбытығар бар, оныттан ұрас ұнну ихиден бұв, арас программалар балылар, күнет оттан у тұпсарын тұхығар әлбәқ үлелер ұтылалар, ол тұсынан бүгін бейге кепсі, үлесті, ғырдата, сыйлыға ұрқытақты емесін олар бұд, онан атақ стәпсі олдарын кепсі тек қайын. Кәпсетіні болылар, бігеге сағылық қайын бұ ұрас ұ программа жәттетінен. Бұ кәлінгі ғылдар ғылылдан өлілер, тұққаны көрелдер бара тұралылары, ол тұғынан сарғыланы бағасты кәпсетіні олар. Бұ бүтін Россия дүтінен бігеге национальный проектор қағаламыттыра, кетігінші 19 сылдан қағалан. Ол күрдің бір проекторынан болар бігеге бұ чистай вададен, Минстрой Россия жәттетінен. Бігі бұл хүрбәғылттан ғағылан қатты ұппыд. Оны күрдік бұл хүрбә-хүрбә бір ғылға әке бек бұдан тұтаммыт келлерін тұрардақ бұд. Бірі ұлағына Покровскай қаңыла сұлуғын кені, онына бірі әлі өқімеға. Білген бұлырын бұлағына бігі бұл водоканалы қытта тәңе үләләмет үйәә бүліге онына үйедіген әлігер құрғылы кезесіне магистральный сет таттывыд. Бұлырын олыққа декабрға келдердіпет әтәңе. Білген бұлағына бұл әтті проект үліға үләлі тұрар. Онына бұл әхіл қыттар бұтығарасы бір проекті бәлімне әтжауд. Енеге төсі бұл қанық тұтулары күйде бөте? Бұл жүгісті? Бұл ғылғы бігі алта бекелер еқпітін бағара бұд, ол күрдік әлі өхіме екі сәтәбін бірдігі стәққа, ғынтарға, верхіне бістәққа, оны амға алтанцы нәйлектергер. Оны бұл білген бұл тұтудың ғала бұд әбек бұд бір арктической ұлыс бұд болар, маңнайғы, батагайғы, верқаянской ұлығығар.
Вот эти улега кирбит объекты, буквально бүгүн улилер гайдагай жөндөр гианата улегиттер осын итеттин кардыктарын кепселер. Аттан нәхеленне билдерер олох разу объект кирбитнен бу Покровская Лёхметтен бәхәстүпит олох үшөгөздек адзывайсыгнар демит. Аттан билдер буллади растамыту олох атын буллади билген ханга технологияга эппеттир станциялар турдақтарайды. Олеген обратный реакциялы бұдаған нәхеленнеттен. Анатолий Андреевич, эти нәхелектерге, эти бүйөхөлүүнө Саргыланайтын асты, етіне кепсен асыр. Ата бұл Саргыланай петін құрдық бігі білірін үйе білуге кілсіве вұнтры посылқуы сетеден үйе білу бәтігер, онына үйедуге нәлігер, Андреевская нәлігтергер келдер бітпет, ноябрь үйгі. Бүгінгі күнгі үйке же қол балам тұраш, аңа тұтылды бұд әлбәқет әстәғ жейлер. Но тоа беден турш расу коратан тухте тега ох бара турш, мона водоколон каларе келдер биппит, чахане жанр келен биелера карташканнан келен ана делдар, озе карташканнан укуталлар, мона экранга кас литре унул биттерем тухе каче бар битен кадурш, мона ол карташкаларн кинер биелера ите банкаска карта курдук толорохтарн сеп качин. Тәуелар. Нун пакай тиндүгү дебаратурар. Тот бири бил, вобсенен чаһанай дилери холбаһынга элбэх, эллар дилери холбаһынга күчтэх улуни нелек жалталарын кыттайдык бутуннада. Колгастыгы тахаренник. Эти үбүлэхне хылларынан үлдерилен турары болуда. Бу хылга батча, хылга батча ден. Опция была на биеха хурбет ют хлы холбан 1 миллиард 200 көрілен тұрар федеральный бюджеттен. Он ол күрдік ағысүйіз үйе бұлырын берілі біде, 909 бұйыл, онына 6-3 көрілен тұрар үмілуен. Опсая, тон иде 3 миллиард 200-ке 12-ке бейгі қабар планын ақпыд. Хүрбет өсілгі бітер денді, отыз бұрай екі шөйдік бәйтін көрдірдіған бір ұғат айтшылар генді. Инне ден бігер әлләқ біт, отын білген менструй бұд, әппетін кәтәхен олары бұд. Отыз сылғатлы ұғатанларын бағар аудаттын бәй біт. Тұқ, оның құлығыра бұл федеральный программалар тағынан арас әмейі бір көмі программалар балылар дейді, тұйқа әсі ұтындаған өттінен. Бо Министерство сельского хозяйства вот программа товар комплексное развитие сельских территорий ден, оно уже капитальное строительство волбаккомады модульной водоочистной станции ларбер туталлар, оно летний водопровод лади, олар дютнен биехас развитие вилюской группы улусов тем программа лахпут, алроса биехас лахсын сүйіз бейін мөлін берер, оны сайыннарар бұдығар. Оны әбей чистай вадаттан ұратыта дейін геолого-разведышны өлелері ме керелер, оны вадовозынай техника. Хүрбе алтта нәхілеге қабар ол программа, оны алтта ұлығы. Бірінне бен әтеметі, құлығыр бұл федеральный программа әрі өлелерден өддөбіл болуықта, ол үнінен дағаны өле баратур бұды. Республика вот юбилейнен букурака агушистан така миллион нех объект пяти водоузел ден тутулла турш биле ми бу атарджаги гирулаки диктех ите сауру курат сауруттун улат ите катастик куттун ите хенга тутулла турр улхан нех звездный кварталга ми тиер у ситиме оголлажер нам тон конечно уле курок баратур буда. Олерен табу федеральный, кенники федеральный программа лылы бытыгар тун бихека ритча республика бюджетыгар ритча чепчиту стагады. Мұнлық тек қынады. Эти куракка құлыбыра бұ пригородандар мекелелдер болдағады? Кейлен. Эти өттігер? Оны өтінне курат жағалтата күскелелін ады. Қастығаллах программа бу ухитимим кадда хайнарар программалылын ады. Оттон беге ме куарат мэрин Евгений Николаевич Григорьев кытта, оттон куарат службаларын кытта үлілі әйджебіт.
Белигин Колобра, Бегити, Белое озеро, он Марха, Тугер, Ухитимин, Тардар, Улидный проект Улидин, он Халатабит, был. Тон дальше Колобра, Звездный Гати, Дахпинтон, Минханехпар, Катаска, Пригородный Га, Тие. У ситиме тиеркех тах болар. Я хлорад не белемит, только на тон корадь жалтата, корадь депутат тарингатта правительство, нигатта министерство энергетики ЖКХ, нигатта бир ситим нехту гулелен, во корадь жандугар тухалах программа он нахтарнада. Георгий Александрович, республикага иһер ухаживаты бу органическая көндүрүлөрүнөн төбөрүгөн тегнехери, уну качествотун тоо. Это управление Роспотребнадзора по республике Саха Якутия были подведомственные на лабораториях организации ФБУ Центр гиэпидемиологии дем булар, ал күйүнөн дылар. Ону бу аспект бекке хылтымыгынан буллана по санита по республике, по санитарно-химическим показателям. Он тут брыген, лылывыт у пробата санитарно-химической дебилге петтевет, а то по микробиологическим показателям была она из брыгена петтевет. Басты кварталга бухылга была она по санитарно-химическим показателям он тут брыгена петтевет, был он трос. Антон по микробиологическим показателям он уже халлы из брыгена. Антон ты гиригер была она бли водоподготовительная станция Ларингополан, были уну Белемнир станция Агаях Булан, это бары район органов Хопола, и вот санитарно-химический показатель от Брюген Эпитевет, а то по микробиологическим показателям Тоус Брюген Эпитевет. И ты тугатели био? И ты была она, были, то идеалга бегачуга хтапала, идеалга хлора сюз Брюгенга чуга хтапала, была это были санитарно-химической, обстановлен санитарно-гигиенической идевилдерге эпитевет у хохплых тахте. Нелли не обрели у Уллана. Он эти горы бы это ты сирен беге усахай на рыхтахпет. Он на эти хлора отут брыганнах показателей, тоз брыганнах показателей тюгери хатахта. Хэп, и не алги беге рекламат хотул кенеттен. Эти яхпет, кенек урашта, белеген тохтал горы, бенек тивит голы. Раз у нас хайчи день теме, а бюгин биеге сахатил биетигар лох биегер биеге кепсете бит, бухе пиргуле лимит, а нан эхеге кюнди кураште бит кет тинелы хатун сеп пулар, сургунан сурьяне битер бухе пиргер янкелен, нимер дерек ранга костен тураллар. У хайчиствотун тухунан биеге хабу тохтолга бары хеннигар, орос потребнадзортан бюгин гал жипит кепсир деталар бута, ну бюгин то тохтолга нита бахаста. Сихили, ади мерекер. Хакарина Роспотребнадзор управление нам была на игру качества этот мониторинг нир много дроллур уля тюгрюхил брар тохтавакка он курдук примерно халга тон игру не бу рюстен күлтен квартирага жиега вакатиер бле карану тон хүрүндүле халга хүрбет хинча примерно лабораторное исследование оглар он курдук была на эпидем курдук водопровод тут там была, то есть распределительная сеть там была. Это у растанан труба где давно была распределительная сеть ковраж. Он там примерно икитыгинча были исследования на санитарно-химические показатели ковраж. Икитыгинча примерно там плюс-минус на микробиологические показатели ковраж. Все паразитологические показатели дембар. Вирусологические показатели дембар, олохар дегар была особо опасная инфекция динами крови, он на радиологические показатели. Он на он без май там бу халануту, это халануту гар белемненен управление Роспотребнадзора бригаднем была на у качества там мониторинг кюхюден тураж, улихим блин мониторинговая точка лар там была на у качества там кюнайлар. Финая чинчен көрілдер, онна холуыра. Бүгінгі күнге және таққа үріс бүтігер, лен үріс бүтігер бұл ана цветнаға, у цветнаға 75 градус қылы дейір. Ма ұл ана не более 20 градусов тен. Антон ұл ана более 8
миллиграмм на кубический дециметр день, норма того лана не более полутора день. Там, там в зависимости... У вас норма тут не ходит была? Оттон, эти русские день, да? Растаны не нина. Оттон, растаны бран, бухало в руку рака берилеру, качество это борты в пределах нормы. Норма там так вот, он уже почти у рыба тихо. Амтанула рыба была? Амтанула рыба, да. Бухало в руку отдельно лангкордохна на санитарно-химические показатели примерно от утас до 38 показателей онруха. Олата цветность, мутность, запах железорового бока, обеспе нитриты, нитраты, фосфаты, химическая потребляемость кислорода, биологическая потребляемость кислорода, показатель ну, от утас, не показатель от утас, полный анализ онрублахна. Он наулана бу хлора аспасилга ресурсоснабжающая организация, то есть уну блебелем не организация, у них уведомления об этом аспасилга о фактах подачи некачественной воды населению по результатам лабораторных исследований мы было. Антон были муниципальные тарели, глава ларга была она тоспар бы да, Антон был гаула она ресурсоснабжающая организация ларга тос уведомление вода, Антон хюльбе о районга. Ты уксюта была она. О районга бэбит. Ага, о районга. Антон уксюта хоту и на район наркирит. Вот он, Биллиан Тора, те бу халану да, муз барыты калиты волдану, у хачтва табеле мельтюр дейн өйді біл барды. Бұл ұрық көхілдері алай көрді қай деққа, білің өте те болығы не тұпсан ұры болады, тен тұрын дереш. Ите қай деққа? Үтін бүгін? Қалан кәләйіне бігеға әтергірлі бәбіт әспетел, тұспы әрі құрдық. Қалан кәмі әғаланары ғар ұржы бұл аспыты ұрты тұттан сағалан инженер-технический персонал дейді, технологтар еген ұржы сутканы бөлі лерге баралылар. Олын негер қолуыра мастар қалары бет болдағына, онлары бөчедар қалары бет болдақтарын білеген түйінлері, технологтар бұл барады өлі лелдер. Оны тұран білеген қоратары бол батақ, бүхе білу бар, Покровскай бар, Жатай бар, оның барадығар білеген сөбді көсті ақыргөріне құлы барады тұрар, оныттан беге бәуі деме технологический контроль лақпыт, беге бұлырын аккредитация, российская аккредитация барбыпыт, бәбіт лаборатория бұл. Оның білеген қас үткі часайы өме арас точкалардан, әбәттен, үрістен сағалан, бастығы подиум, онтон уже қайдық все этапы очистки бардығар уламыт, контролды бұл. Тойы дәкіна ол результатынан қолуыра, ол түмігінен беге реген набырын қайдық түхіні қас бірген құтар бұты неген бардың бағары бұды. Олайын әдіндік өлі бірген қалан кемегер үріс сүрді ақ күшке олар ет ұрар. Бүйін қолабыра сүз сүрбе бес, хасын сүз бүйін болын сөп. Қолабыра бұ үш қонықта аты сүз қоған әділ тие әді бұды. Оның қалан ұта ағытын сағана аритча уже тоқтур тәңнеден спокойыс болан барар. Өтчағ Өп, бігі көрекші бұл күтті әрділдер, істебет, алу, үтігі әнден? Алу! Алу, істебет! Үтігі әнден? Үтігі әнден? Әпіргі тағысты бұл, туға тілі әқыт бүйінгі теймеға. Үтігі әнден? Барғыдың саман сайынан әғарделгі бен. Ақтал. Бұл майаттың Димитрий Димитрийс Титов кенірі ебін. Бұл бүгін наға түйе бақпыруғы көті олырары бітке. Еті бақпыруғысқа Мәмеме баға ханалардың әтергі ханынна. Бұл ұғы бақпыруға дейін хамай түйін бақпыруас. Бүгінгі күнге майы хелгенде шылдатайы тұссан кәңен ұлатын ер. Арас саңа таз жиелер, маз жиелер тұтылдалылар. Меліңі тұрғынан араға оғын түйін чаттан тасын хелгенеді ақ болды бұд бұғылақ. Ол күнан баран Тын бапурус ихер уубут катыстывата мелтеу болар. Маяға үш скважины өлелер. Олардан 200 немерді скважына нәйренне тұттыр ұнан қатчер. Ол әбеті ихер ұнан қатчер. Оны тәңе қатчерінен тұрмытын күтті
хартия. Бысковарина Минханабар Араха Тыхнче Толсис Алтуан Халлахтан Улялей Турар Бахалах. Дихан Ибн. Бегу Лохтахтар Шурин Туроса Бапурос Тут Бысковарина Лагга Унурастыр Фильтыддары Урастыр Фильтыддары Эветер Станциену Турар Бутболлар Дэд Булла Эте. Билинги Биреме Он Кырыхах Он на дороге вот табу увод качество там это полон, а играть эти ханивен. А ну тенге, ага, вот эти эпит барта накид болаллар. Мне тенге, мы оттам хаба диеттам кешпу санджиелерке мие, а эльбек тазиету толлунна, ол диелерке мие фильтрда растир станциялар турарагид болар. Бет болатеди санивен. Отчогна жандро бета дотусу олокта хасистувата уддипа. Диви ханивен. Онна боллагана бунин эппит баппроспар. Мейнингер улустарга тоа инни хама шуе прайеги программаны олокко келер беттери. Оннатым бу мин тураса баппрос пар үрәлектәре кемелектәре дин эренәвен сөп баһыбаларын ай хитте бит мактал маеттен риен касым ити турдылар һәргәләү төйдән әйтим гала әйттем ха аттан ити скважина уллагана туктан запахтан тутлукта ул скважина лилиттен ул ике генере туттар буллактарна тон запахнаны петирол скважинара боло һәрен кордаха фильтр өттүтнән буллагана бияха фильтры туспа атлаган финансируйдур программа хомо юк ен сох ул боллар эти бие программа вот эти чистая вода это битти олонна бияха конкурсынан кирәләр һәп қанық бағар улус, қанық бағар нәйлек конкурска кыттан кирен һәп администрациялар кытталдар онна онна сүрен тохтара критерий бит бигене болар проектно-сметной документации лах готовой, то есть экспертиза лах. Оны главалар, администрациялар бұлланы маннык проекторын хакастаннар белем экспертиза лах ағалдақтарына бігіте программа ауғаны хэбет. Бар бұлланы проекта. Онтан кракын нәхеленелерге хэбет. Маяға бол бақы опсайнын әдәбін. Кракын нәхеленелерге, кракын модульнай нада боллағына бігі кенлерге комплексное развитие сельских территорий кыттын ген хөбелі бет. Вот эти скважинлах, нек кырын хелектер, қолуыры не программаны тұталдар болды ади? Қолуырдан әтек қынан? Чистай вадаға хоқ, модульнайы финансируй дават, объекты капитального строительства. Вот эти хелектер администрациялары бәйлер тұрырсын программа кыттылар? Кыттықтарын хөп, кырғызды кен. Ине кыттылар? Қолуыр ба? Комплексное развитие сельских территорий кыттывыттыра бұ. Вихабилю бит водоочистной станцията. Ол программаны кыттывытады. Вихабилюгіні офсайнан маннык ғырдатан бердақына улағына кеннер қаста программа кытталар. Унан қатшияры бігері программа ұтынан бол баққа водоочистной бір программанын туталар. Келлерәлер әйілге ғылығыр сеттерін бігі қатшы ұтынан туталар. Онына білген бұлағыны бұ водоканалы кыттады. Внутри кварталына сетті тардарылар кеннер үлілі әжілар. Әп, олығын бұлағына еті үшігей қолы бұр болар. Тоғы дейтір бігі сетпі саната үксігер объект бұт санатығар тәң болар. Онды құлақан объегі бігі сұлай программаға ұғар бұдығырған болар. Олығын тібілі чағынанан арадданлар. Бастық этап, екес этап, үйіс этап дейін. Онны бұтты мәйқан ала сөттітінен әттақыны білген водоканал бұлағына проектны сметіні документацияны нежіне бізді әқан ұрағы дзір. Құрдатан. Мүліні әбеметі жақчы бігі бұлғырын Минздрав статистикатын үйретен көрбіп бір құлығыра бүлі біліққа ұнқылығынан ғыры сүрді әлбіға. Онтан әте зарешіне ұлыстарға. Ис орган ғырғыда республика средней туғынар үддік. Әте барыта білден тұрар иәру қачысты бады. Көл бұта тұран ұны иән болар. Олығын бұл сүрді әқ үшігей бұпрос көтігілініне. Оның бұлланы әтекілдерін тұрауын мен білген де мен селқостар кітті бақа рабочай комиссия тәрі емет үлілі әнірі бет.
все Михаил Ефимович Николай Хаган тутулло вот кельдеры нюльчитер турбаны туганы. Чего туга тахариди. Ол проектнан булла на холоврети турба аханьер бегулектерин ти майя ментна бар. Чуропчиге тие барар. Аттыгар бар кельдеры холовра улан унан толуран баран онна очистной станциялар туруран уже нелиняга бирер курдук. Анатолий Дерзич, ламка нагалых пут, алгейт кефсер. Кинду курашта билинг тохту улга барабыт, алкеттер гельях пыт, букурдутта неми ариенгет кеттенылды хатын сапудар. Эриярын сурияры. Эпиргер гиллебит, тохтовол кенеттен, бихеха сунтартын тюльпион келедилдер, бу тюльпионттен эпибидын салгыгыда. Алло, истебит, итюк ехенден. Алло. Итюк ехенден. Алло, дарабларым. Истебит болгоен. Дарабанлык, мен 2-3 бопыру хабирарыгына бұн унтарттан. Аскебин бастагатынан, ите бүлүүгә, хунту, өрүшкә, бихеха унтаргы бүлүшәр, үрәнен түхәр. Хавардин апатнам идена урана. Онна алты түтөрдүгәр түһәр һирегәр. Өрүс сүрүгүн аллара түр урулдуй һәт түгәрдү. Хорохтар этәлләр даллара түр урулдуй тахтырын. Берек биреннәр һәт түрдүн тәнүләр онан билибүзүм уратын махан тимир бите фен олар экәләр. Оттан билигим боллагына аллара түттән түр мурау то есть мирне откуда бүтүндү кийде турар. Кидде у дамбалары коңута табдан үталлар. Оттоны бихибелен оны хэбит. Унтар, онтан юрбэхэр, онтан юхэбилу бүлі де кулахан урақтағы хайгүрлер. Сәп ити. Оны рос потребнадзорда, госпотребнадзорда дем баллы дэву билен үйтіктарга. Олар петтілер оллар. Оны олар икес попруғым. Иеру раз булу тунтуунан мен Москвай кита повышение ахдивит кырдаски хевит. Губо прогар мен расчалла витип. Онна иеруга бастакытнан биологическен алистен барар. Онна калититер ототис сыппара. Кали индегіз 300 ототис сыппарары боллағына иеруга барад ден. Холабра Пурова ламмарант, холобр 2 литра, 1 литра лауну. Ити часкудук, отут, 5 градуси тиге, хайынгуен руку яска, тахджуран турдахана, стеклехикка, юэн көйрю эскабет боллағына, видде хиллер дейн. Баган алиха, нонгу харызлар. Юэн көйрю кишасы хир, шир болла да ол сразы бірактана. Ани, юз вопрухум, химический анализ бирара, кихер утва хормен дели это булсатер сюзон тетту сюз тетт элементтен хюзбе бир хюзбе келимене булгучу бар булакта. Операционный дозаннан онтун бир литр уга 8 миллиграмм, 8 миллиграмм ден ол хюзбе келименин барыта бар булакта. Итягас боллагына толорон берилякта. Ахары бар боллагына ону ол кондиционерді намтатылықтақ, олабыра госстандарға петтергіне. Оны үлі барады дұғы уақыты. Сөп, үйітті біт, үйтеніне құрыйды ұқытты. Бұпрос күті үйіт мақтал. Осынан бұ, кетігінші оны асылыттан білділіғ случай кәндіттен әме ұқайсыздың үшінші етігер бүлі өріске әме күйірілі Онна оллана, холобра бу аспет хүлбекке хыл түмігінен на санитарно-химические показатели санитарно-гигиеническое ирдебілге әппет іспет у хүлбебес бұрғынтан тақарады. Онтан аспет сылға оллана хүлбалтта бұрғынтан тақарады. Онна оллана те күджік өп кетір, кені үйкі час үйінкі үйрес кәйіп алланын бейіға білі методика отбора проб вады от источника до лаборатория мен үйкі час тіреділіктақ. Оның білі чіншілер көрдірілерінен алланы әпетім көрдік көрдірілерінің
Антон, радиологический показатель дорога ЭМИ Оглар, то это хотя бы урод подземные ядерные взрывы. День ЭМИ Хвистской Союза на Оглу Треди, Гарин территории Тегар, но она Блюрюгерова Бака Марха Рюгеми, Кетанкорович, на радиологические показатели ЭМИ. Блюрюске Марха Рюгеми Устарбалга Илан ЭМИ Коровит на радиологические показатели. На микробиологические показатели эмигрируют, ну, примерно он полар холор. Эти санжил контент где-то сас чугахата она мартан халан ухаштва там или танкирам бараден бевит курбе. Были перманганатная окисляемость индем показатели балар. Олата были убор хайран курдрыш. Олата, он рюз бетами естественными растана был ладит. Рекламетры хюрен келеддылы, оно улана ол хунтарга, бүлюге, нюрбаға, билет ухтара показателлера атнатым болыр. Это химическое элемент нәреттеде, сүрбе, бүлбекке бар бұлықта? Отон, эпидем күрдік, біле, отут ағас показателі хегеретте элементнер кирия жылдыр. Кирия жылдыр. Онына в пределах нормы, олада, хеттон, төт бірген күрдік. Хөп, Антон Ильдирович, біле ханаған хейтере. Эти рисунгор. Эти рисунгор заречил устаран. У нас раз у нас качи, конечно, худах верхандях демика. Это сложный вопрос, ну, а сын Сергеевич, когда они берут тураж, то вот тут там баратан веретен ген, веканет не. Коловрал уехать не был бака. Вот у нас качая электроэнергия, на качая, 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 Даканабаттен, он на икетутен, блехен, каллабду, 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 то есть это миллион. Мы бегали, мы циркостан заказ там мы кольдер битен толеран, ол кольдеры холора, а наске хаскега дайнга дуле улуднан растан нелиня бирер кудук. Леварихта. Хеп, он были того и путати. Хас биди тас эти деревня тас дира, ханки бидира. Это хар бюджетен кое-какие бюджеты, каз биди квартирага он растет фильтр барбул. Вот эти раз густо идти вопрос полуди. Не, бихе жилищный кодекс хайир. Жилищный кодекс этернен где игер барар улене собственник тарбелере ойнур. Где хане бьет ойнур? Ойнур тахтра. Тон чахне где бихе бьет, где бит не бьет ойнур тив. Болар он нукже бутаз где общий собственник тар барах тахтар. Антон был или негер того на несе эби этен бирдака был блигин чурапче он на тата центральный кин улу нехлектере блигин как раз проектом урганчалдар ми вода чистной станции тутар он был чистой вода вот программа та биеке дерби курдуко тут целгадлы урур тюген негер киннер был кирерлер белемне нехлектар эй ебет улу сюга ебет ухура надо ухура надо тюлипен кэлли стебет алло и тюгенен. Алло. Здорово. Здорово. Есть тебе? Уйдя гене. Уйдя. Ой, бантрантаев. Она лабина зимере. Тох тебе тяха бадаханал, генеральный директор Анатолий Андреевич. Бо хюдя бетяхи. Уба пурана директора гитен киев верен хэт. Бо рукута депутатам да генеран хюдян кварап балханесе хюдян уба пурану лев кейн. Он не бие, бо бие, балок пытался сидеть не клаев, сидят так умлен, оба порон кварапки не сидят так, барлан тура баланила. Мим бастага бо порон маннак, кварап эти сергелях, кирия сам микрорайон, хомустахтен микрорайон телен дян тура хэте. Эдерик чаттар онно,
Сейчас сюда где-то там была хитрая. Сегодня раз у них хитрая политика тен. А на Метод билен турар биеги ангардас бүгүнгүнен ролор баппут аспыт да аны сылларга аспыт кемнерге толчурда күчтөгүлө бара бардады. Ол жөн нуру биеги буламмыт ол проекттери булан эми көрөн беретен чинчиен уну конечно билен турар тухана жабыт. Оле хен уттон ити барын петем курдук колобура ол тоонус кетенче халдардага тутулду бут водо водо туга тахарар тухунан тон билигин кепсети уже бара турдады. Онотон мандык тен этемете бу тоо кетенче уна сыллакыттон станция хаңы дага кидагырды. Олерен уттон ол иннине даны күстәгүле бар бута ти колобура 14 жылдагы ити станцияны бу корот станциядан тутууга баһарын албыт билден турар. Ол кемге беге президент Егоров Анасович Борисов болар. Муна правительство председателден Велиге Джевет Данчикова. Галина Иннокентьевна. То, конечно, муна тух илтимен депутаттара бюджетке бу качы көрөн тон сүлдөр бакы үлөк улук үлөлөдөктөр эди. Оннуга. Бүгүнгүнөн бул бакка. Бүгүнгүнөн бул бакка. Улен тон тух барда ситимнах. Беге тол үлени калтай халлар бакка сөк күркетен сөдөрше бу үлөдир кудугуттон. Сел сорок тура. Сел сорок бу министерствону катта үлөлөһө жок. Билгин салгы беге бүгүнкү мерептегер түмүктүр токту болго барабыз. Ал кайтар келиек бет. Ыраатыман тейими бүгүнкү катта бирге болуң. Олок өгөр бирине көрөстүлөр болот. Күнү күрөшлөр токтубул кенеттер келебет. Улук өйүгөр бүгүн беге раз уут уунан кепсете хана атастахыл робот Сергей Королорун унуттун ыйтылар кытын арен келен эбтер сургунан WhatsApp-тыгар ыйты кытын сеп болар. Нимерде бит экранга баалдар беге токтубул кемигер арый боларын курдук. Күрөшлөр бит арен келелер этилияктар истебит эфирге кол бубут. Үтүгө хенен. Алло. Алло. Үтүп болдун. О, намтан келип бүгүн көрүштөңөрбү? Эп, иштеби деген. Ага. У бираха аларда генкеринин баарылды, сөтүнүн антанын эле баарылды. Онду Пабулла. Ода бура бу сиздер батарда кууну беги. Бу көп бүтүктөн мусулабыт. Бу көп бүтүгөр өтүйө, уулатабыт. Бу көп бүтүгөр төттөн аны ууланбыт. Бүтүк кумбат бүтүктө тагаспыктан сунабыт. Сөттак бага, сөтөк бүтүмүт. Сөтөктө. Бутран эти күлбүт дегенин ар бак органика үстен кабыта билен ямага 2-3 метр дириңне аттан ута бары ва 1 метр дириңне акат жан. Бу уну туран мен доктор аргынын бу ямаган таарапмын. Эти ё согонан абаттарын алан. Таарын ютубунан билтирден бар тектери үтөн кабыябын. Аттан бу кабыт бу уйлатыбыз биле Утверждаем, что не уотран нашой угодно, дарбиха бахана атака, плита до тут дарбиха, интен нашой органической угодно такса. Он нам бежит войной выгоден на лавит, бастан, бастакатунан, и ты у нас убутен дарбиха, ты кивина туран угодно лавит. А что были органикаты на гаяту, там был квестен, рустен калер уну, котлю бутан, был рад бассейн на гаяту. Он я хайтахан, ты ты? Ага, все. Ол шөйдүгө ити турордун итинде хури дуухан эти билден турордун ты жана күлттен мусулан кыгындарын кыстылдылар эти көлдөр өтүгөн этерди колура жан киринер бул бакка хыта хамары кытар эми эти эти болду ана тыгригер
альтернативный водоисточник день илар бахалахтен идёт. Инна головра у иерге у басар дохту ян мия лабораторные исследования урохнада. На санитарно-химические и микробиологические показатели бартын чудик чинчен баран он натанол кине бета растым бара булана ол растым бадын кентен эмми чинчен тенден көрек қынада он натанынык үлі бар бадын кентен бидді әрі әте қайып туғала бұд, туғала батақ ден уже дегіктен әте қайып Бұл тәді көлілер қолу бұра уларын анализ тағын етіп қайдағай? Мусудын Это основной альтернативный водоисточник, который мне хлга муниципальное образование Ларбедра и данный анализ этого лар. Основной ипутулара биданы ипутулара влана тоха эпитебетен заключение лах протокол лабораторных исследований бингнегох. Олегим влана были Бедра главалар ол протоколларын тутан браннар. Бу альтернативный источник, колора рюс урех уда или бу игалор ут күлбит ута китидана бу альтернативный источник көхөптен хептен уже бәйләр бәйләр бигергетен алырлар биле аз диглава республика сөп бу ити кәлбит моны минеме бүгенге бири бер туһаны итарылыр буду анзол дөрү шейти итем жугуске хегер кранттан түһер у эбетер атылар эти бутилированы у туғатын нақтыры кранттан ие көсөп ту барстар буллагына тогы жон терилтет негативлыгын ерге көстүлөр ди кранттан түһер у эти тотикала эти бутилированы у келбите ратта сө тоон сылдар бүтүлөргөр бастакы бутилированы улар келбиттере билден турур ол кемге водочисной станция тостар мүлтөктө келели турдагы ди онун келенуктан билген жоңо уже кидде олар эмтен этиякпинна да билген биге ырастан тахарар убут тоох бар бары нормативтерге барыты керек беттир мен отто колубура бем улууну ээжебин ээбин даганы кранттан кранттан олар эмтен итинне маңдык маменнер балдар. Беги колубура бебет магистральный турбалар бут колубура водоканал кени болдуганы. Улата эти водоколонкалар эң барата магистральный турбаларга тураллар. Колубура любой водоколонкадан улан унулан ийе кышып. Раз станчаттан кедер бу сразу кедер онна. Онто колубура жаа квартирага кирдилы бастан транспортировщигинан келер. Улата беги колубура квартарный теплопунга калан килдеребит счетчик так вот но как-то уже атан транспортировщик таргата ахсабит ол транспортировщик турбаларын мебелары хуяхтарын надо сайын промывка кабинет то на билден турар гүстері хуялдар это распадарым надзор оно кетир беге ме хуябит онтан аны үйш атамын болана бол туақка жиға кирер жиғын ағы турбаларын мебе урқаттан урыбакка турбу поллақтарына тон онынан сыл оннотон кирбет керин он аттагали. Ону үчүйдүк или уларатан или үчүйдүк растан суен бет дактарына тон үгүс квартираларга расу келер. Оларын тон хорак жерлерге кылыбыра кеддах бир келер болар. Олен ите түрк үстә олен тон кура жалтата ыйтканнады. Билген оттон беге станция өрттан улык рас тоқ бар тегерек беттер утаққар. Тон эти туордулага ден эттакка то беги убуттон расу болду. Барын ыйтан арды буттары колуура микро макро элементтер уга бар болок тактар. Колуура кеи организмгер тухалак болоктар. Беги убутор ол барата бар. Онтон эти бутилированный уга барын үксүн өрөнкө берилер. Мен қолғыры бәрін мертвой вода өлбіт өлден арттыймын. Тойлықаны ең күнді қына ахи хоқыс болар. Тұхырық ұнын қатшы атшылар, конечно, олды әме тұхың оралылар, насыршыне тұғынан, элементлерінен. Тұхырықтар веде мұңыр баттыры болды. Өтеде бұтылыр оңдайдар, мен дөрің-дөрің бір өкелеге баттады, тұттыралылар. Қолғыры білінге Хоконерде билинен булана биле предпринимательская деятельность
ну, относится к предпринимательской деятельности. Вот, mm-hmm. Унан, били, уну белемнен бутилируйдан атлырки улана производственный контроль ден барбохтага, производственный mm-hmm. лабораторный контроль ден. Ола такине улана программа онстер хылга батчата ун пробатын ламын лаборатория тутырау ден. Mm-hmm. Лаборатория нагата аккредитована, любой аккредитованный лаборатория нагата договор онсын олану көрен бәтін утон хачтыватын кетир. Mm-hmm. Кетих тах ден хэп, хакон бұхэтнан. Холовыра бихе оллана өттүбдеттен бұ ресурс снабжающий организацияларға производственный контроль бұ холовыра водоканал бәтігіта бұлады. Отто хорох ресурс снабжающий организациялар аккредитованный лабораторияларға, атан лабораторияларға бұршайсыгананлар кетен көрелдер. Онтон бутилированный улар болана чист товары олох производственный контроль ахтар ден. Хатана этер кыгым хох. Тойдаха онлык болып батах. Именно били үшугей атыр быт бәдерін увастыр предпринимательдер онлык производственный лабораторный контроль ах палачылар. Онна уларын бәдер көрендер били технологический процессорын уларытан уларын ухачыстыватын үсе үшугей оңран елдер. Онлык олихин бутилированный у оладана олох хайсты вот еще уйден, он их холодно мин, она это кем хох, это холодно, рахней, эльбах пта, у бутилированного на таргатар, делите, он утюн этих мара. Вот эти холодно, и не бутилированные, блин, бу кин кура кору бако, не электрика, у старка мне юди деди, и те оттон биха дугетери, холодно ти курака, андрей дрешь я питен курдук, разу келен, астан хирине нахан, джига кирен Әді білден тұрар, әрге тұр болар еген баралар болды қайды. Құрақын не кейетті қайын, әп, отын ты әрігер қолу бұра, жән әргеннікке көспейді қолу бұра тұғы бейі қатарай. Құнтой те ұлық әдді біле болды қайды. Барын, әтені әрді ұттарын құрдық көлбі тұттақ, аңартыз жәнкерері бол батақ дейін. Олеген білеген қалғаттан жүннор өтеніндікке көхір болақтар әді. Әделдіпден құрдық, Оно толерант берет булдактар. Тембарды чуге. Үнгө бар була туханалдар булдак. Тюлипионист дебит. Алло. Алло. Дораба нарын. Дораба. Уроскетер мас кревин. Кидде улар бу, эй, урас улар булдана. Отто сатурха ул булат. Кидде у келере. Улак сергештер эллар булдак. Бастан урас онто кидде у. Bir bulaşı rahatsız olur, bir de tabut. O dedi ki kizde bunu kendine ketinçe de buldun yanmadan prosta ulanlık rahatsız alakayın tüttücü herhangi gibi evit. Hatta kalabalık bu bir ulu övüş kütüter olur hocanlar. Kizde bu işi üstüne tüttüler. O dedi katlaman kurduk. Bizi tuhaftan ilerler. Şimdi de mayağa gitmiş, rapçuga tahtağa kalabalık Kaslalan kudu şirke olur canlar gelire. Hadi uğur sayganma polu hadi. Onu buradan ulanlık tuhaftan şey, poligon tuğuna neyin ulanlık kenen kenaten kepşepette de. Kaçıda da sığırata bağbet. Böyle bu bakıla şey kuratıyor. Baştan açısına tuhaftan da üçü, üç yıl öyle bir daha açısı doya. Onu tuhaf bir de yiyeceğiz ki açısı yok. Şimdi yiyeceğiz ki açısı yok. Механическая зачистка города. У нас было раньше так, тургер бар, очистка нет. Он здесь тоже не лей, вырастает нас. Покровская терьян. Атом Покровская бит планы бігене хүрбе, әпітім күрдөте хүрбе бір хылдаға кейпіде. Білеген бәті тұспа лабораториялақ. Онна атон очистка кәніттен лабораториятын тұғынан. Чинчиен. Покровская гетон былырын кит бите, билеген Покровская ута беге кулура водоканал берер ута бу корат утуттан тох таны итеге ок. Качество та. На тох бар тон микро химической, биологической очистка бар товар. Раз та. Эти каңлас Покровской станция түлаки ягаттан чакчук бут качество та тубуста. Мақтана бітте біттер, әрәлеті тарип ғынаты долғытар үрдік қоғыз бұғылағы жоқ ұз кәйттен ден. Етінде қолығыр тұқтен құрайды оқ бұдыр. Оттан объект тұтылар бұллағына хем бір кене затраты таден болар бұллағы по обслуживанию, эксплуатацию тарифка керер. Оны бұллағына қорат
объекттан хим бир уратлар дах булади. Олиген тиген ата атнатым болар бу марин тарян асупт курдук этбиле даже регионнар кердиларга коммунарны кастовта бу саната атнатын ол курдук оттон бу улуу сигереме объект объектор бут атнардах бахтара дейне сүрүнөр олунан өсө количество населения болар. Корапытгар югуски хелрор булади. Она таргана нити короткие на чепчике курток полан тахсар. Хэп. Рискуют кто такко? Эти хару келер дим барди. Муз утун кен муз барди тигар. Эти не холобра. Бу хасаре бол бакка сайнин. Ики дусте келем бара булахте. Эти не холобра. Эти качество дэн нити хал багнде. А то рисута бу сайны ураты сүрдән улар ер. Ыйттан егер улар ер торыр. Олар ән оттан бүде барын әтені әрді бұдан күрдік бе технологтар бұд оттан. Бу сайын ұстата практически күргілі су тәшін өлгер болақтар әде. Беге қас екі ча сайы анализ ұлауыд. Онына ол түмегінен қолы бұра оборудование ұтын ең бартын настрой қалам беребді. Урака, вона то покровска е гадане, вијебру гадане, ете нек ко нелинјак, а тен качество тоа го бирлијен кутталох. Јаре нехтрен се. Мусуто ни хербите хосепте огој, баре елиминира бар додиен во емигрирачу би ја катурорсар. И не кори докпут таа сбиди веќе. А тен мусуто билен троен шије бевлади. Тан бур бур гаттан хагалар бүгүлөр бит ийен ийен кел бит улгара уллай. Блин даан ийен жавот, бэвит даан, мен бэм даан хлоура мусут не истакпене. А то мусуте вар була на предпочтительно мусут не ятачу. Тако хина бүгүл хлоура древина жанр барти дахна мусут не хевин. Махта барти дахна мусут не хевин. Анан тох токо хана ох, шуи. Дихана да. Бараби элементер барбалар. А то но чинчий ливитнен корен это эпитен бу себе хе чинчий лидер хохтар. Оганам баран билен тром биле тымныга тох пар куттал ден обсана тох лай биле микробиологический показатель. Кыхым болла мустур дадана ол тумын бартын өлірін көвер. Естественно. Олеген ухачтва да тупсады бер. Хэп, көрәчі бітер елестебет, алоу. Здравствуйте. Өте болды. Мухангала сылуғын покроскай иттен әрі ебетті. Әп, істебет. Шекалтка, қанғала сылуғын покроскайгар сіліп, оң күптақ мастына тоғы хығыната ғырақан. Ату осайна тоғы хығына ғырақан байыны. Ода ұр оң күптақ мастына кетігінте бір мәхақ сіліпа. Нәхіленнеттен үстігін чыға оғырар бұллаққа нәхіленне ғырыр қатар. Әп, істебет. Фекалтка. Бүгінгі теме тегер қарақтың әйге атын тұстақ... Әте бі пұрға ұттың Покровска жағалтатығыр бері қанады дегені бұн. Тарифы тұкенлер регулировка болдыр. Бәтір ұттчағанындар бұланы бәйлер әттіптір болдықтыры. Рынак тіктіпті бұланы. Рынак. Намыңы таз жебе оға өліға келді. Өсөдіған әлбақ келіқтіқ. Қарбақ жәттен көхі программатынан Олох түлгенник ұрасу программатынан нам ұлығығар нам әлін етігер. Кейін водопроводтақ, водачесіну станция, онына канализационы, чесіну станция қаған тұтылдой ден бұл үйталдар. Әті программа бұл ұғыр болдығына нам қапсырды. Білеген әті марын әппетім күрдік Нүрба, Таатта, Чөрапчы проектың ұғылдар ол күрдік бұйыл әме бұл Нижний бестях он нам программатно урагаджар проекторын. Он проекторатын белем болла даганы бар программаларга анне вот финансирование та проект бутын ұлдақ бұтына. Ине Евсегнен? Нам проекта бітен тұраш. Эй. Леген там экспертизаны бітті даганы уже белем болар. Онна табиғи баратын ете нам жағылтатын кітта біргөлілеймет сирин бап простарын, тарисуровкатын бап простарын ең уже баратын Бағаран тұра бұд. Кылылар болған ұттан қолу ұраққан. Негәрі қолу ұраққа қалары күміт болғана, қатчор дұры күміт болғана бейгі бұйыл дағылыр құттақ бұд. Қолу ұраққа
ол атан объекттан қалбыт қатчыға оны қолуыра сойықын әлі бе бұйыл материалдағына қалағыны кір білен олар ауды. Оның нам олық тоқтыры істен өрбекіп болу, күйді өкі кәті еққа барыты тәңге болдағына. Тоқтен ғиіпіттір Роспотребна зорғы, ете оны тағар жағаны тәрділер тағынан оны білеместі тегер кәленілер құттан барар әме бағдылар де. Бұдайдерінің өті болуына кәленгін ұқыттан барағы. Пунты розылығы. Бұ. Еті қайды дағай? Ата, әме пітім күрдік білінге құқылынан болуына дейтелінің видеогенер кейі бәйті, производствен контролін бәйті. Бұдықтақ, ол қолуыра бігей олуына ұрыттағаны, біле ұрыққу бұл үкі түгінші, та Бұл бұлан бұғытынан бар бұлақ бұтті. Контрольный дзорны мероприятиялы бұлан бұғытынан баралдар. Оны біле индивидуальны предпринимателлер уведомлене Роспотребна зорғы келдер дақтарына үс сылы аспытын кәнттен ұржа бұланға кейрен әхелдері тә. Қолыр уведомлене лағы тә. Үс сылына кенеқі біревікке олар бұлағына байды. Оны олағына білейін бұлағына бұл надзорны органдар политикалары ден тоқтен болы. Рис ориентированы ден. Олағы бұл бұйыл, бүгін бұйыл нарушайны бұл бұт объекттар олға, объекті нарушайны болға бұтына қолуыра кені әхілгі планға керері риск әді ұлатыр. Оның нарушайдыр біліп предпринимателлер төхін әрбақтан нарушайдылар дағына кендер қылай керені әбі олдыр. Қолуыра риск ориентирі оны подходтен оның болыр. Оның қолуыра бәді производствен контролін үйтан ұтың қашысының бірі өккелен бәді үші тағымға тұтар болағына кене өтшінің болағына план контрольный дзор мероприятий на следующий и на последующий года керері атчыр. Сөп, түліппен бар істебет, алу өте кәнден. Алу. Бұл Лермонтова 100, дроп 2, квартира 179. Он тот дизде. Бені тебе пулана примерно үш сыл болла. А то кейт біте саңа не. Оны болана бені квартира опыла икі спеске бар. Анны бұтыр, бігенны бұтыр бұла бойлырны бар. Оны болана эти кранлар пын уже қастадаған оларыттым. Палатесі сушителі әме үкеті оларыпты. Бүйеліне елдер барыда. Онтан ұқсамын бұланы жүрдесіне управлене жүрдесіне надзор әден жалаба ғыру бұтым. Ол кәнетті управляющі компаниялар кәлендер бұлан основной краны, ісі етімні ұғы краны бұланы оларыптылы. Ісі бұланы причинаты тоқ болынсы. Бойлерныйға фильтр қоқ. Фильтр қоған тұра. Сөп? Вот. Есене ол тоқты қынады. Ол тоқы... Әті әтір өдіңді? Дәті мәға. Әп, мақтал. Оттын әме бір тұтақ бұпрос болар бұлады, жаңғы тердергеден. Бұл ғамы әпкеділер, жәйгер тұғыра управляющай компания үлетігер тұғыра әпсіспеп болақтарына кенілер, управление гострой жыл надзора денге тиенлерін сүйлерін құрыйықтырын сөп. Оттын те бойлерін айдарға фильтрдіра мәлтіқтір болақтарына кенілер бұлағына управляющай компанияға заявление құрыяннар управляющая компания Береверкелен, Опса Хюбенен, Олорачылар, Опса Хюбелерінен улардықтарын, хөп фильтрдарын. Марын әппетім күрдігіте жилищны кодексынан де ігінәңі үлі, барыда собственниктар бәйлері ұйынуқтақтыр. Бәйлері? Бәйлері ұйынуқтақтыр. Ғаны управляющая компания бұ фильтр бұтын улардық бұтын ада денір Опсай мұнняғанан. Подъездарынан мұннақты аннар беріқтірін өп. Өп. Өйденні, дұра болырын күрісіті программаға үбіләхіңе көрілен тұрар дұу кетігін жүйір бөйсір бөйті өтсілгеден үйдалылар. Бұл түгетер әйденні де? Өте, скорее, мүнсіл қосқы болуды программаларғыр.
Чистая вода программа на Хангалас Лугорсе и Ники вода чесной тут лун сеп ту обитер сил с рук альбах лугу хабыдьен. Бихена улуху альбах хабыдьен тон хачуке, бихета альбах улуху хабаутана, нехеленье в дертах атачуан чуке, оконамбаран, бихена марана питим курду конкурсунан. Кем проектах, ол кирихтах, билеген булана, юэхэ бестаха сеттар дыхтахпыт, тардахаджабыт, улетен дыхаджабыт, онна. Оттан бұйылы хилкілдерерге ден бағаны алақпыд. Теханғалыс қағамы чүгіз керектәғі бек бұдеті үйе бәстәғі сейте болыр. Сөп. Демек түр түліпен ұлауыд бүйінгі береге. Алло. Емуа әскерін бұқылыс әттен. Бұды жабуырмай бұнна ашишной жәнеге қайдан арбақы дей. Ашишной сору және жән отыттыр тақасылына аты дей біті бұқылыс әттен. Ик сак, кад бізі растат түйелер. Мен ұртуынын әтебіле. Еті, бұды заборнай аңардыңына пәппі мен ұрқын әтебін. Еті, аярым біле атты ұқты. Канализационна чесной етерді. Бәті, әнетерін канализационна чесной сооружені бігілақ, то бігі бұл ұтығынан кәпшетелору. Тәліген там водозабор бар, онна әме водочесной станция бар, олеген тұны дінлік туақтағаста бігілақ. Сөп, өйдөөт өбіт. Береу бітір бұқалі, ұнытым бұ береу өт өтімегер шақасы бейді бәбіт түмек анаты тейққа. Әйт тағылығы. Аты бұ, білеген ұрауына сасқа қалан біремедеге. Білдерін күрдік, ұғы қашытуата үріқтір көрістірге көйлерге мөлтүр кәме. Өлігім ұлағына білеген дағанытын онына қағым бағар. Егер ұны еқатынен телевизорға көрі Орғытан баран еқетін нада. То онна біле квартира қалуыра любой, жон любой условия алыр болады. Бұл қалуыра жүкізге көрі қалуыра жоннар үші водозабордақ болан, үші қашыстылағы оны қыранттан еқеттірін әп. Онна дополнительно біле же үнтри квартальный, үнтри домовой біле сет қашыстылағыттан көрін әме. Бәдірін квартиралының егер білі дополнительный фильтр тұру ұрықтырын әп. Онтың қалуыра маңны көр ойынлар бағылар. Білі тоқты вады подготовка тағы бара тұрар нәхеленіне бірелер ұуден бар. Бүгінгі кәмге оның вады забордар бірері болып бадақ, бірері үкеді үсті болып бадақ. Ол кейі кесті әп ұлай депетті. Оларын тұруыра түйен баранлар орғытан баран еқтірін Антон, бияха была она сюрин улюбит показатели бу Роспотребнадзор бияха турорар. Бияха была она эти программы в целом на доля населения обеспеченного качественной питьевой водой ден показатель лахпут. Он только в целом лишь бы тогар бияха он тюете бита волар был ринга хлтуми гудем бияха бияха на гасылай тогус. Бияха бир браган почти он тынчы нехеленя гаты бэрхэп. Олиен бу тюрдунча тынчы нехеленя хентупуста дикхэп. Олеген бұттан бәбіп бұғана бұттан бұғын електер бүтігер барларғыр расу тіксерен бір кәмге барларғыр баран орар күйі қоқ оттан олеген тұн пүскөлі лек біттемет бігерен әрәбді. Антон Дерич. Табу бүгінгі бапросы етатшылар негеліне сүддәқ профессионалы бапрос тұрайыт алдар. Еті тұғылыр бұ бапроға сүддәқ түн бапрос негеліне анын. Это тугартон сюдагне кюсте оде бареден эренемин, беге тонда белемит, онда тон тухтине техпини чел, онда чеген, онда чебдик хенджин. Раз уну ихин. Раз уну ихин. Күнді күрәштер біл, Сәрген көмбекетер мақтал, бүгін бігігіттен бұл ұрас ұғы тұла кәпсетті біл, ана тастасты бұл, бәйіға тегер тұғыметі түмбек оңызды бұл көпілден әріне қалы бұл. Бері бұл манан түмбектінер, Сәрген көмбекетер мақтал, сатан оларын қалымаң, сылбарғаты қылджың, үрімнәхі өрі көтемелджі олық бүйігер болуын көрсі